لا إن بلدي على بكورة ونسمى لا إلساس وعيبا بتتر منا kalau sekali ayah kadang dituanoi nah sekali tapi yang indah kalau sekali ayah kadang lumaoi nah sekali tapi yang indah sansara badan dalam dunia oi sansara badan dalam dunia. Selamat datang kembali di channel YouTube Panah Arjuna Official Channel yang mengembangkan kesenian tradisi Minang Salawaik Dulang oleh Sabri Wassalam. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Rabi Allah Rabi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tulan saudara assalamualaikum ya ikhwani dengarkan kiasan kapido mandiri kullu nafsin dhaikatul maut tio na bernyawa mana gua sakit mati indala dape di banyak oh elo lakini bakiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Asoma hari terakhir dari paromatinya mangko le turun angin yang tangkas kayu-kayuan saumpama kape di pusiang angin tarabang kate sawakatu itu dajal lalape kana manayo insan apa kake alam lakala nyawala rare indana dape mai memande namole Allah para madompa bumi na leba habinya pija maka jumadina nyunani da baitul muqaddis pulau sawatu dajal tadape lalu ke situ aduh sebabnya maka itu malaikat maambe beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri ale mulai hilang guru mati tobat na nindak batari mulai elola tobat di zaman begini dan jangan menyesal kemudian dari baik dari Tuhan ya
semani Ladi batang tubuh Begitu aku dapat malanyo kami Allah kamang bauju Begitu lai mahagambang kopi tu Allah di mukoba Asamul kita pilai sabalum Ia ladi kembaju Begitu lai sabalum kami sabun Apa-apa si hingga jauh Dalai kami kabar mohon Allah kasapat jauh Aduh kehadirin Allah hadirin Allah kapinonton nama Asamul aluran dinalai nyo ayah iyo ay saratu Bundo Dalai sambudanan la salam Lahari kami ba Aduh iyo danan dalai salam Iyo ay kaganti Iyo ay pasijo O baso de inilala Alayo Alayo Iyo Kanti Ojai basin Aljo basoy Ayamolai Allah Agadir Pina Pina la macuran Nudina milamo Allah Allah Ammana ayya Ammana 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 Ayyana Ana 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 Silawan Laika orang lada singa joti ayamolai ayamolai laguna lakura lagu ta'adu Nabi Allah ala Allah annana ayyan annana ayyan annana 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 la dengarlah anak saya Saminta rolai wakatu dek lai tarluan Ladena akan kami cubola de agak sah anak jaman Saminta rolai kan kami marokok sah Batal ko aduh nela buah nyola de elolah anak timbal sambilan mama jalai maluita arpega ladi sambilai manu lai manda pila de bilala ladi sambil yo de baranang yo manda pe ikan la ikan la de pila di sambil de baharan yo nasinalla masalah di dalam la de wadia la kato mutadim dalam basila wa idullah lelaki minalla masuaka tujuan nainyo jito andika sidang la pengajian dahulukan kami baca lekaran no pengajian memang penting la pado kita nilai penting la sekali dari bidang agama di agama nilai Islam la denan la de Allah kamu kita nilai suruh ade jota kahlai kan ado di dalam denalai oh
sabu keputusan ladanya pahala supaya lainnya sah dena jangan ladanya kaji dele surah kaleleran di kagala tidak ada pe oh di kaja ina ada pe oh di kandung telai baci tira denan lai arok lada iyo di hujan oleh nanti nilai ate awan air di Jawa lelaki to curahkan nilai nanti bulu terbang di hutan nilai punai dan di tangan lelaki to lada-ladakan itu dalam misa nilai rupo la pengajian nilai karena lada itu dengan sebuah lainnya hadis oleh surah lainnya tentu sebuah hadis surah tentu man arapa dengan nafsahu pakad arapa dengan rabbahu siapa menganakan dirinya seolah mengandalkan Tuhannya pahamnya hadis itulah lelo oh karena oleh itu oleh janganlah lupa dinan le tuntui iyolah kaji oleh diri iyona anyatu lada iyo nan kasa oleh kulit lada iyo dagingnya tuanan kasa kulit dagingnya baure batulang baragu balimpo bahati bajan tua dipandang barupo padu hakikat mai sama to kulima ilaha janganlah yaitu tubuh yang sabita oh yaitu lai rohani oh di nyawa lai yang jila denai lai indah lada iyo bakuli oh badagil lai iyo badara ada indah baure batu kanan sabuah di pandang nando lainyo ini leta dapen di dangan do talingo lainyo ini malaikan ladanyo suci malaikan iyo nyo suci dinan lai sungguh lada iyo tada cahali obar namo lai Muhammad oleh zahir batini bernama Muhammad le zahir batini le sabita oman kota tentu dengan dia dicari iyo dengan alimu dile jumat hati dile dia tua ulimanyo ilah
salaku ibarat sebuah cara min delai hendak lali sebuah cara min delai hendak lapegang delai ayan kerja sami salada iyo nyotara le ayan iyo satita cara minda iyo nalici bayang-bayang lada iyo nyo atur di dalam la iyo jerami dengan iyo hai siu sudah mola iyo nyo yakin le ada pun da iyo nyo orang oleh nalai baca ramin siu julal iyo nyo delai namo la iyo kadi alaba itu la iyo lamisa kan ganti la iyo nasaka delai ulang la iyo kajuru delai tambah la iyo la surat nanya tula la iyo nyawa oh dengan la iyo kulima yaitu dan kulima la ilaha illallah Allah keputusan lada iyo nyopan jo kalau nalai masa lai alamat lada iyo santoso palagahan lai raja nila iyo batio parahula iyo batula ladilangkah da iyo salangkah o janjang la iyo takana ladihambu dan lai sahambu lai sahimbau la iyo nyo sudah alapan nanti nan la suko dan datang da iyo lagala delai nyawa la iyo malaya isarugo la iyo tabuka bata mula da iyo jotuhan kulata da iyo yang enak dan di dalam lai sarugo kampung lai yang enak dilai soal nilai pengajian sekian lai kami muka sekian nilai daulu dari kami la iyo badua dari topan la singgala iyo mulunan para tamu dari pana iyo le arjuna bilangan iyo nang kahadua iyo sebagai nande banyak buat curi tunan iyo la putui jako putih nan iyo la desa dan cana janganan iyo le pasu aku lagi iyo la rekan kami memayo sudah nan molahnya to baru buang iyo nejo hari iyo la laru ila nyoju dina la laru imala limani pandan la jomato semakin iyo de nyomala iyo semakin de kabasoso semakin iyo nande nyolaru mungkin batamana le nyosero antara naniyo de nyokito lah lamu indak nale bahasu memang sama jadi maraku lai memang baru kali labasu memang yo nabasilla wa edulla de nale ne bae chando iko iyo ai dilape hanyo bana taraga atau nande tercinto karena memang labasila wadala taradisila de nyokito memang naniyo
tradisi de kita iyo di Minang ko. Sesuai bapita tahbanala dari orang la tua-tua. Karena dopi tuanya dari orang tua kita. Pasai yo la denyo kapila tariba ulang jua. Pasai yo denyo jalan na coyo baturi pulau. Pirula tulada dan Allah sampai dekat kita. Baik no bana padosa Allah denyo nangko. Menjadi pakaian lebih kita lada basamu. Siang dipatung ke malam dia kapal itu. Ini baitulah dalam malaka eloyo. Balar bahari iyo dan lalari jo. Lalari malam dan sila karanganku. Laya po kadayo sila buruan balang. Laya po kadayo sila buruan balang. Sayo na pata marao ka dalam sarang. Sayo la pata Marao ka dalam sarang. Sana bapadi salaribu anak. Sana bapadi salaribuan namonde. Denala bapane maro ujol parangina. Denala bapane maro ujol parangina. Sabale kandua sila bayang serang. Hari lalarui ela tengah malam. Hari lalarui ela tengah malam. Kalau wadota tu sana kami tergaraga. Salah kita usah dusana menjadi danda. Bisa kita Usah dusana menjadi danda. Lesana pangapan apa dilakukan kini. Sana pangapan padila tu kini onde. Ambil kabani abanamu sila tia bega. Ambil kabani abanamu sila tia bega. Tadi pangakan nene badala tu kini. Leka dipangakan kula badala ku kini. Kamila badu rodanyo salam di bawah. Kamila badu rodanyo salam di bawah. Onde pada panjang adu sana teladang alanga. Di hari Jumai mangko nyorani. Di hari Jumai mangko nyorani. Joko lama sayo de kami sarupo alang. Desa latio Ari sana kami na kamari. Salatio ari sana kami kamari. banyak orang ngawai mencari lai tanggini. Karena tanggil yang sangai maharagonyo. Karena tanggil yang sangat mahal aragonyo. Lamin tu ranca ko dape minan tu santiang. Eti bola di anak tapan dai la tulis baco. Lati bola di anna leta pandai tuli baco. San salabadan ragam duya ya. San salabadan ragam duya. La inda baladi ala bakuran sanna. La ilsa suai bapita taramanya. Kalau sekali ayah kadang dituan noi. Na sekali tapi yang indah. Kalau sekali ayah kadang oi. Na sekali tapi yang indah. San salabadan Ragam duya, san salabadan ragam duya. dahulu masing buang makota na irang kampuang oi. Lai sesuai bapita tarang kampuang oi. Ulo baja pado jawilan sana. Ini batul teman Dahulu baja pada jawilan sana oi. Ini nyoba dengan tania
rakam duya san salabadan rakam duya parubana la ditasyara banya ada baya ada namburu mama ada cancaman jadi ukin tuan oi ada rata membawa paca ada cancaman jadi ukin sana oi ada rata membawa paca san salabadan rakam duya san salabadan rakam duya bila jadi rasonyo dari kami badua irantang bila nemu panjang la tentukan bajello jello jello illo jadi putala kagadang la podorundo illo panadi kanda kala de kapadola de kanakito lai kare kande nyo kami samutu kang lana curito della joko de kami nalla jadi rasonyo la ibarai baradang alalla we rasonyo la ibarai badala la bakilo nyo kilo la kota di tolan bagaranyo pulo della tantu kami la kabagaranyo pulo laisa kali di sina laisa kali di siko della yujanya pandele taballe la biaso dia dai alla biaso limbago della yada nanosa la posa konan lamo la iko gara la dia kirturito asima kabana della iko la muninyo dana lebana la di muko basamo kacim pompa menana mandi la kutika pamen nanakato la pipa kado patiti panmuda hikato kato mandaki jala kapulai manuru na jala na kapoto atejo sara kota dipakai alamat nagari la kabinaso